Oui, chers auditeurs de partout dans le monde, soyez les bienvenus. Kobi Solea, mba bewelisi ndu kedenkpekpe yo, etalde o sonorede kpatakono yo. Nous sommes très heureux de vous avoir encore aujourd'hui une fois. Nous sommes encore là pour l'avancement ou la promotion de nos langues locales. Kobi Solea, e sondra ne makato se e dire ne senda red lobe nder wer loke e de kunmeng de esenda re no no mo da yo ne sono le mongom ne natio e si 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 ya mongom ne natio e makam ne natio nyo pem ne buchono mongo e to e chabi chabi seho e makpato cha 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 ne e tene matang. Fidèles auditeurs, aujourd'hui nous avons quelques points à souligner. Dans un premier temps, nous présentons nos excuses à tous nos fidèles auditeurs ou tous ceux qui nous suivent, tous ceux qui font usage de nos produits, c'est-à-dire notre application, nos vidéos, tout ce que nous produisons. Nous vous disons un sincère merci et nous vous présentons nos excuses car notre application Dictionnaire Kabyè que nous avons mis en place il y a de cela quelques jours a été victime d'une tentative de piratage. Ah oui, tu n'as pas vu que ça t'a choqué, mais on ne peut rien, c'est la vie. Vraiment, nous présentons nos excuses. Il y a de cela, je pense, pratiquement 2 semaines, ceux qui font usage de l'application, ils vont constater qu'ils n'arrivaient plus à accéder à l'application. Quand tu rentres dans Play Store, on te demande de désinstaller l'application. Vraiment, cela ne dépendait pas de nous, mais c'était des personnes mal intentionnées qui ont voulu faire couler tout le travail que nous avons abattu à l'eau. Ah oui, c'est des arnaqueurs ou des pirateurs ou des personnes mal intentionnées qui ont voulu vraiment détruire notre application. Voilà pourquoi les mesures adéquates ont été prises pour que le pire ne s'installe pas. Alors, nous vous présentons nos excuses pour les désagréments. Kobi Solea, to so me kpo nu kpo mbo yo e bla ki kan chabi yo e de de kpatango ni so se e ti yo ko so se dictionnaire kabyè bge e kangala fio maya na ka ne pa yo so se application bio e te le se kene e la kan ke to mi ba ti lir da yo ne pla ba sa kpatang na le yo na hal patang no yo ki kan chabi mbio e mbani se pa ba la kan kpatango to mi yo ejona yo ko ya se osuo e e pasane eta soso mayanga kadaya kpatango ko yo ne pugin me telase e bio yo sono ro kon sere he me sai e kpo ni haro e tuku me teto tu kwa me nang panga e mbobi yo yo e hai na mo so mo yo to ne malangi no sising malangi trong no sising susue e ko oh ma to sue osol soso e ya sa na be chen batene to mi nde pa to we rong lo se hai te do kono meng eren ne sanda yo pues se mbale pa ja se de kono meng le erikrim e besana waina ne punomoda pateng ne mang esang ne editene te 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 se mbu per la bana tutu application ngo kada ya kpatango ko yombi yo sababu sene putolam da pla o rada pa sene patasro wena wa sa na ke ko bi solia ina mbu ye ben hai e kpede dale tatang ne mang dan de kpe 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 ne pasane e te sons ya te te ne mang wini se se e ya samba batanga ne se se e paso ne pe weke yo ne puno dale pasane e me role pa ko ne pata me role pede tete la ka sense se da ko nsu to ko ne mete we su cha role pi yo yo e na se se tete kpata nguru ye ben te sense ko se sa se se no e ta te paso ne eta se enyo ro da pata ke de ne asa yo so so ra no kom. Ha pʋyɔɔyɔ rurae ɛdɩ sese labɩ kpatango tʋmɩyɛ pʋyɔɔyɔ lɛ ɛkpaɣnɩ haru ɛkpaɣnɩ haru ɛlɛ tɔ sɔnɔ tehiyu mɛ sese ayɛ sese Sunday da akpamɛ Sunday da akpamɛ Sunday da akpamɛ mbʋ pʋyɔɔyɔ tɩwɛ rɔŋ lobo ne tovonum da lɛ ɛbɩ rɔma koŋ ɛbɩ rɔma koŋ ya sa na bɛ chana ya sa na bɛ chan pala tʋmɩyɛ mpatɩŋ ne mangene tene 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 sese tʋmɩ ndɛ payɩr labɩ sese pɩsɩnɩ sama pɩtɛkɛ sɩrɩ labɩ sɩrɩ sɩ radio pɩtɛkɛ sɩrɩ labɩ sese nɔɔyɩ ehɛrʋ nɩ pʋcɔnɩ ɛkpaɣnɩ labɩ ntʋmɩyɛ mbʋ pʋyɔɔyɔ tɩkpaɣ sese kpata soso ŋgʋ ba yɔ Play Store mbʋyɔɔyɔ nzʋkʋ yɔ bee lɛ kpata na ntɩntɩntɩntɩ cikpem na bay webe ya moto so kpata na ntɩntɩ webe ne pʋcɔnɩ lala wɛ pɛ wɔsɔ pɩtɩ fɛy pʋcɔnɩ ŋkpa wɛ sɩŋ lakɩ ntʋmɩyɛ lɛ pʋwɛ sɩŋ hɛyɩ liitie kobia oyu wombio ɛbɛ pɩsɩsɩ pʋwɛ wɔsɔ nɩ pɩcɛsɩ ɛhɛnɩ mbʋ ɛpɩsɩ ɛkpɛlɩkɩ ɛdɛ kʋnʋŋ ɛkpɛlɩkɩ ɛdɛ wezu chao ɛkpɛlɩkɩ mbʋ pʋrɔŋ ɛdɛ yɔ ne ɛtɩlɩbʋ ɛlɛ pɩtɩnɛ payɩ mbɩyɔ tʋtʋtɔ se hay ya hɛyɩ diini pʋcɔnɩ paapɩsɩnɩ pɛwɛ nɩ kpatango bɛdɩ kaŋgala fʋna yɔ ayo tʋtɔm sɩ fala ne mʋ mama ɔsʋrɔ ɛnawa pɩtɛkɛ ɛhɛyɩ diini pʋcɔnɩ kpatango kɩkpamɩ dɩ kaŋgala fʋ yɔ ne tɩwɛ rɔŋ lobo tʋrɔŋ chaw tɔm na kɩfamɩ nɩ tʋsɔsɔ bɩtaa bee sɩsee hay ta mama tɩ hɩrɩ kpɛlɩkɩ tɩ bii kaa kɔɔ sɩ hɩsɩ kpɛlɩkɩ ta sayɩ na kɔɔ nɩ bɩ nɩ bɛ kpɛlɩkɩ ɛlɛ kobia pʋwayɩ pɩtɩnɩ payɩ pʋwayɩ wɔmbɩyɔ pɩtɛkɛ tɩnɩ yarɔ nɩ pɔcɔ sɩsee pɩtɩnɩ payɩ pɔkpɔ nɩ pɔ wɛkɩ nɩ pɔlɔlɔm daa nɩ pɩla oo maa sɩŋ sɩsee tɔ palɩmɔsɛ lɛ sɩsɩ ye pɩtɛkɛ mpayɩ labɩna nɔɔyɩ daa labɩna ya tɩlɩsʋ tɩlabʋ pɩtɛ tʋmɩ ndɛmbɩyɔ pɩgɩnɩ wɛ rɩwɩsɩyɛ ya pa tʋmɩyɛ ruobɩrɩ kpa ntʋkɔn tɩsɩ ndratɩ ye pa tʋmɩyɛ tɩmɩla eham no mo no moyo to tumbu kpaino e poko no popo soro yawe poko no popo soro se he kobia e e na mbote lele to mere ndo de to samde ra to mie to nyosa ante se na esem ela es no mo ngo kpa ne plak se e kpare ne de poso me bebo tene mbi tanu to pam mane san ntoto eru yode ma poso mani bada se ye pete ya ege abala se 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 pata pe de ya e be yo be mele ko mele se pe we ke yo ye bu ese ese e mbube we balaka yo pugin be ba kabang e bi obe mele ko mele se pala bobo tara nyo banar land le se se pu asa sama me mu kong se ewe ka we ko ko bia e na mbu tal ro lele mere santone français dan ma basan mon ko. Chers auditeurs, vraiment nous avons été victimes d'un tentative ou d'une tentative de piratage ou d'un piratage, mais par la grâce de Dieu, nous avons pu récupérer nos données, nous avons vite su les traces et nous avons pu récupérer nos données. Bien-aimés qui nous suivez partout dans le monde, vraiment, je ne saurais quoi dire, je ne sais pas c'est quoi l'objectif de cette attaque. C'est quoi l'objectif? Bannir nos langues nationales? Puisque nous sommes en train de lutter, une lutte pour l'Afrique, pour le Togo et spécialement pour le Kabyè. Si nous luttons pour nos langues, c'est pour l'Afrique. Ou bien, aujourd'hui, nous parlons le français, l'anglais, l'allemand, le chinois, l'arabe. Mais tout ça là, c'est les langues des autres. C'est les langues des Occidentaux. Et si nous, aujourd'hui, on fait la promotion de nos langues, dont le Kabyè, aujourd'hui, parce que s'il plaît à Dieu, nous n'allons pas nous arrêter au Kabyè, parce que ce n'est pas l'unique langue qui est au Togo ou bien en Afrique. Ou bien, vous êtes d'accord avec moi que avec votre aide, nous allons promouvoir toutes les langues possibles. Surtout de l'Afrique. Mais pourquoi les gens vont se permettre de rester derrière leur écran et vouloir détruire tout le travail que nous, nous avons pris des années pour bâtir? Et nous sommes en train de bâtir. Notre application n'est pas payante. Et nous tous, nous sommes conscients que dans Play Store, la plupart des applications qui sont vraiment utiles sont payantes. Soit c'est des applications sponsorisées. Mais nous, notre application n'est pas sponsorisée. C'est nos propres fonds. L'hébergement de l'application dans Play Store, le site, tout, dans Google, c'est à nos propres frais. Permettez-moi d'être franc ainsi. C'est à nos propres frais. Est-ce qu'il y a un Africain qui a contribué à notre formation? D'abord à notre éducation primaire, secondaire, ainsi de suite, avant qu'on ne parle de notre formation professionnelle qui nous a permis de mettre ce travail en place. Quelqu'un a contribué? Si la personne est ici, il voit que ce qu'il a contribué, c'est de trop. Il ne voulait pas qu'on puisse utiliser ce savoir-là pour faire un tel travail qu'il se prononce. Nous allons lui rembourser son argent. Il n'a qu'à nous faire les calculs. On va lui rembourser. Mais si ce n'est pas le cas, maintenant, qu'est-ce qui peut créer cette jalousie de vouloir détruire un tel travail? Est-ce que c'est un Africain? C'est un Africain qui est en train de faire ce travail? Après tout, on va aller accuser encore que non, les Blancs sont méchants. Après tout, on va aller encore accuser les Blancs qu'ils sont méchants. Ou bien c'est les Blancs qui vous ont envoyé de venir pirater notre application. Je me demande à quoi concerne ou que, dans, en quoi notre application la regarde même les Blancs. Si vous me confirmez que c'est les Blancs qui vous ont envoyé d'aller pirater notre application. Hein? Vous voyez? Vous voyez que il y a des choses vraiment... Bon, je vais m'arrêter là. Je ne vais pas trop créer de polémique. Hein. Mais je lance une alerte. Vraiment, comme le dit en Christ ou bien les chrétiens, que les gens se repentent, que l'Afrique se repent. Parce qu'il y a trop de ce genre de trucs-là. Que l'Africain se repent réellement de cette mauvaise manière d'agir-là. Et je voulais donner une précision. Permettez-moi de le donner. Notre assassin, permettez-moi de l'appeler comme ça, notre sorcier, oui, peu importe celui qui est derrière ce coup, ce qui est sûr, on a passé par quelqu'un, non. Même si lui-même, il n'est pas auteur de cette idée, c'est lui qu'on a envoyé. Il se trouve aux États-Unis, je dis bien aux États-Unis. La personne qui a fait ce travail, oui, nous, nous savons, qui se trouve aux États-Unis. Là où il est assis faire le travail là, avec quelle machine là? La marque de sa machine. Là où il s'est trouvé l'heure, tout ce qu'il a, là où il se trouvait, à quelle heure pour faire le travail là, là. Nous, on connaît. Et il se trouve aux États-Unis. Mais, si on l'a envoyé, qu'il aille dire à ces personnes-là que ce n'est pas une bonne cible. Mais si c'est lui-même qui s'est envoyé, j'aimerais le dire que ce n'est pas la peine. Mais s'il veut confirmer, il veut découvrir par lui-même que ce n'est pas la peine qu'il continue. C'est tout ce que je peux lui dire ça. Nous allons continuer, comme je le disais, nous avons une bonne nouvelle, c'est que nous avons remis tout en place. L'application est fonctionnelle actuellement, comme vous pouvez le constater. Ceux qui n'avaient pas encore l'application, allez-y sur Play Store, tapez Dictionnaire Kabyè, vous allez trouver ça. Téléchargez ça et ensemble, nous allons sillonner ça, nous allons parcourir dans l'application et vous-même vous verrez vraiment que c'est une très bonne chose. Vous verrez que c'est une très bonne chose. Je vous reviens. Et Kobi Solia, marana baso na monko, ma yodan padansan da se Kobi Solia la la hun banne. Sama tem yodo Kobi a. Sau no mabne lange da sa se red kabiel ka da ren ne sanda ya red Togo kono mengle da ren ne sanda ya red Afrika de kono mengle da ren ne sanda ele momboso manda se se koso ngo momboso lele se se pede ya mbale pala kombio le pala masi ele suwe Afrika tole Afrika da ebesan wae Togo ebesan wae ya pala masi ele suwe ya hai ma mabialo mni umasaya manyuta ke ne ne e kong se e we ko to min re ni se man masamar wen tlak yo ye manyuta ke ne e to min re to waso mbayo papa te ke ne ro mbobo yo mala ku re se ho yo e kyak hanar lak te yo chinate ene wi mama e wen man kpan se tene e jo se yin ta to mi ren ta ne ro lam yo Paka ya kan hana ke dinga ko yon pues se e pasane e we se se mi ya e susan se mbo kobia mama mambe ina mesi nyinga turai wombe ayo turai mesi nyinga mbo yo e patala mlelang mata tiru no se se oyu no e pasa se e mailangi dan e to me nder wer la ke se se pasan ke ding te tane yo e oyu pasa e mailangi da sa ke to me rene ai po to se te ne sanda po so me wegre ma na bedie e mama e we ko rembe e be po so so e o so yi kesamna ne majama fa se na ti o he ko da be se se ko bu ni se se e we ne e la ko de to mi inde yo ko bia alwa to ndo morong me yo to no se se yo e we America e jar dana e we America e jar dana ewe welisi na mya e mama esamede ne haram baba dawe America be yo tasamwero tinde e jane ela to minde yo manzini nguni se ela pon to mine se se e wek tete karusa se ni ya tete kwata kono yo padane paira tasama padane paira sama ye no idine yo hai ol e person he be you say ai kobu tinde ndiam yo ai bitiki kwena ka banda tete se person no ai bo soji el ye e mama edini te yo ai makas me he say e black m se elebun mo e e mama edini te yo e hu ni se elebun mo el ye cha se enani san po choni ti se ya si elebun mo le e we bi yo e kong e so kulu se ya si elebun mo le padala wo se dem pim padala wo se dem pim to kobia masini bene mi mesese tom ka fato ya nyule tom do mo kong mele se se sai tinya pa na ni patala kra na ba so to mi la bo hen pu bo sa yo chona mo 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 enoro patara na ba so to mi la bo mpani se pada wenta patango yo peche ba de punne pakpa ku Play Store yo nyanda na masa dictionnaire kabia yo kala he nyamma ngwen rong na pede anjawle se se bodong su logo mbio français da yo ha nyanda na kale mbio le nyobi obe ne ngba ne we nyanda kangala fio fala bugina no e mang nyama yo yo se hey ai tinam lidi ne pakasa mentinang patana ko ide windy ya patango kaloba ya ko dictionnaire kabia mbio hai tinam lidi ne mentinang kadema yo yo ta disitio kobia e da yen te dikesense sra na mlidi mono soto te barli di ro patana po chon pelembio ntomo yo to no patan sandase to mi nte po chon lambio le pegel lidie Tʋ ñɔ sɛ pɩtɩnɛ pa yɔ pʋcɔ nɛ pʋwɛ hilim tambe ne pa ne pa ŋwe jara kama nga ko yo ngene la kan to mi pigin lidie Play Store da po be pa fenanga te heyu lidie Google da pede maya se pɩtɩnɛ pa won bi pigin lidie na pigin lidie na ne pa fena se mbo to e rong lo bo chena to e rong wo bin tla ka ba te sing ne kudung ma ya te tu ku ne pe he ro jante jante fena se kam la hai te pende ne hai turu be se ai ma ya e ba ke wene sama ba se bala kan ke to mie ele ko bia te dana si ya se na ba nyewe holu wo ne padaro mus hey pene mbala mba e bi oba ja se e Afrika iren ne sanda e bi oba ja Togo iren ne sanda e bi oba ja se ka bi iren ne sanda yo le hai e maklo yo do bro sono me dem yo do bro e chen ke fe ngwa de ale trani sanda yi ne mara ne paso monko ne mawul me henem boni se se metes me wolo henem boni se se patango kada brong yo e ne to er rong so so ro e lu ne ka fale to er rong so so lu ne ka fale mama ma o chon ne na e e chon ne na ena ena hene bo yo ma te me wolo nyo wo chene hene brong yo le ena ha. Chers auditeurs, comme je le disais, nous avons pu récupérer nos données, l'application est fonctionnelle comme vous pouvez le constater. Regardez un peu l'application, tout est en place, tout est en place. Il y a la date qui faufile, il y a le mot du jour et également en bas ici, nos 4 points cardinaux. Ce n'est plus 4 points cardinaux, mais on a un 5e point également. Et là, on a écrit objet en kabyè. Oui, cette fonctionnalité, bon, avant que je ne parle de ça, en bas aussi, nous avons nos proverbes qui faufilent chaque jour également. Ah, là, le proverbe du jour, on dit « Heu et lolo pono ». Heu et lolo pono. En français, on dira « Le mouton ne met pas au monde la chèvre ». Vous voyez, une brebis ne met pas bas un cabri. Vous comprenez, non? Donc, c'est le proverbe du jour. Maintenant, le 5e point, mis à part les 4 points cardinaux qui étaient là, nous voyons là-bas objet en kabyè. Comment ça marche là-bas? Il suffit de prendre une photo. Tu vois un objet, tu prends photo et le système te donne le nom en kabyè. Vous voyez? Nous sommes en train de vraiment lutter pour mettre tout en place pour que vraiment l'Afrique puisse réellement se décoller. Oui, l'Afrique n'a qu'à se décoller. En Afrique, tout ce que nous disposons, c'est précieux aussi aux yeux du monde entier. Ne nous concentrons pas à valoriser les autres continents en ignorant, nous, notre propre continent. Valorisons notre continent d'abord. Kobi Solia, eh, moyo dole se se, eh, jona reta kpata ko ya koron labo to me na, eh, ne ra no so so holo na ko pa ma beze objet en kabyè tene mbe nyinda no so yo, eh, nyeto solom chara nso wa nyinda ngba klemo ne nso kpata da be ne nto se ne chara nga ne ngba klemo na se se kpata hinze eh solom chara le ya mutre an so wa nang ba kle mo ya na hing ba ba sa sa eh mutre a ye rebie eh hing ro se rebie eh hai eh che che hai hing sa si che chuen be eh ho yen so wa ai hing ro se ho wen be mbi yo eh hai eh tu rai tu lo ba le mbur to dem so so chuko le le ne to er rong lo bro te hi me si ole eh oso nyin dane haru we sukra lo mbura ba sa serlan pesene tamama pesen dibia pe ko pesen rasaina ne papa saina yo puyor we yu ko bi solea eh men seme be fe sonole moyo da bro ele hai e yin ne te sen kina ampo ne chen ko fim wata te basor kon tren ne sandan tena e ne mpo ne se se eh patango ke de holang de tene brong te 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 yo to er rong so so holang leng ele. Bien-aimés auditeurs, nous allons nous arrêter ici. Prochainement, nous allons continuer. Nous sommes en train de d'implémenter encore d'autres fonctionnalités, mais Au fur et à mesure, nous allons les apprendre ou apprendre leur utilisation. Donc, ne vous en faites pas. C'est suite à ce désagrément qui a fait que un petit temps, on n'a pas pu avoir accès à l'application. Donc, partagez l'application surtout. Partagez et faites usage. Faites usage surtout. J'ai oublié d'insister sur ça. À chaque fois que vous avez l'occasion, faites usage de l'application. Ça permet aussi de booster l'application. Mettez les commentaires également sur Play Store. Évaluez l'application. C'est très important. Cela permet de renforcer aussi la sécurité de l'application pour que les pirateurs ne puissent pas facilement rentrer. Sécurisons l'application à travers nos commentaires et notre usage, si possible, chaque jour. Si chaque jour je rentre, ne serait-ce la date en kabyè, je lis ça, je descends, je lis le proverbe en kabyè, c'est déjà suffisant. Et maintenant, si je cherche un mot, avant de chercher à rentrer dans le dictionnaire ou si je veux traduire quelque chose avant d'aller dans traduction automatique, et voilà, apprendre là-bas, c'est carrément tout un parapluie de fonctionnalités. Et maintenant, objet aussi, si tout au long de la journée, je vois quelque chose, je cherche le nom, j'utilise ça facilement. Vous voyez? Même le mot du jour, je lis ça, je mets ça au favori, je coche l'étoile. Ça permet de renforcer la sécurité de l'application. Mais si nous téléchargeons l'application gardée sans faire usage aussi, c'est que c'est comme ça, l'application serait toujours tentée d'être piratée et on serait là, on tourne en rond. Alors que c'est de l'argent, c'est des millions que nous avons mis dedans pour que l'application puisse être disponible à tout le monde. Alors, tout ce que vous pouvez faire à cet instant T, c'est de nous aider à sécuriser l'application là. C'est vrai, on est en train de d'alimenter encore, d'agrémenter l'application, de faire tout. Mais la sécurité de l'application nous importe à cet instant T. Oui. Laissez vos commentaires sur Play Store. Évaluez l'application, donnez des étoiles, 5 étoiles et appréciez. Si il y a des reproches à faire, faites-le. On va corriger pour pouvoir améliorer. Alors, je nous remercie. Je vous remercie. Merci beaucoup encore une fois et à la prochaine.